Ekzon híba alem ók, ze ók, mastor ók, awam ók, gatta bal ók, híte gór diyan ki ham saá foribó. Ki koumor bálai gorér naki hórai gorér, yían añí dórottú saá foribó. Social media hoó, WhatsApp hoó, ze honó zagat, ziín niki añára muké ekzon ekzonoré gali gulij gorír, ekzon ekzonoré afosor mazé ekzon ekzonoré gali gulij goríyoré ettefak asé de báiyaindóre nattefaki gorí dir. Yían óilde mukór maramari. Maramari nogoríba. Zodi goródde óile keén óibo? Mouzu óibo de ettefak. Ettefak hoódde yían ki cis? Kuranot, hádisot Allah Robbul Alamine, Rosul sallallahu alaihi wasallame bicí bicí hotá ókkol hoiyé ettefakor sombonde. Yían ekkán eén jinis, ze jinis sára ze honó ham, duniyabi ham, uhuruwi ham, ze ham óuk, zodi nattefaki zodi táke de óile, e jinis yíanottú mazé, yían honóttu mazé kamiyabi nuaiyí. Duniyabi ók, ahérotti ók, zeilla óuk, yíanor mazé zodi ettefak nái de óile, yían honóttu mazé wujudot kamiyabir dorza foijjonto nofoóñse. Etolla ettefakor sombonde Allah Robbul Alamine ei Kuranor mazé becá becí zaga ókkolor mazé hoiyé de, ér bútore añí onoráre hoi ekkán zaga dóri dir. Sura Anfal, 46 nombor ayat, zibá añí onorár samne fotome foijjí. Ei ayat ibár mazé Allah hoódde, "أطيعوا الله ورسوله." Tuáñra Allar etaat goró, Rosulor hókum mano, Rosulor etaat goró. Mane Kuran hádis mozin amol goró. Goríyoré ki goríba? "ولا تنازعوا." Ekzon ekzon afosor mazé maramari nodibá, dóndo nogoríba. E maramari íba háte dhénge óile ók, zubane óile ók, zubaniyó maramari gorá za, zubaniyó maramari gorí taré. Zeilla niki bortoman zugor mazé, ehónor halotor mazé, filhal zomanar mazé, social media hoó, WhatsApp hoó, ze honó zagat, ziín niki añára muké ekzon ekzonoré gali gulij gorír, ekzon ekzonoré afosor mazé ekzon ekzonoré gali gulij goríyoré ettefak asé de báiyaindóre nattefaki gorí dir. Yían óilde mukór maramari. Maramari nogoríba. Zodi goródde óile keén óibo? "فتفشلوا." Tuáñra buzdili ói zaibá goi, yáni selfadura boni zaibá goi. Kaferor mukabelat zaile tuáñra honóttor mazé kaferor dhor ziyán asé yían tuáñrar bútore foida ói zaibá. "وتذهب ريحكم." Cúdu tuáñrattún kaferor dhor yían zaibá de no, dhor yían gólibo de no. Musolman óile, Rosulor zomanar mazé musolman óile, ze musolmanor dhor aitó kafer óile, e dhor aitó de yían kafer ókkolor dilottún neeli zaibá. Kafer ókkolor dilottú otometik neeli zaibá. Neeli zargói de óile, hítara tuáñrar loi mozbutir sáte mukabela gorí faribó. Tuáñra e hítarar loi mukabela gorí kamiyabi gorí nofaribá. E ayat ibáttu buzá zadde, ek nomboror mazé ze honó ham goitté Allar de Allar Rosulor etaat, Kuran hádisor etaat táka foribó. Dui nomboror mazé e etaat gorí baade honikiyóre honikiyór dóndo diya, honikiyór honikiyór fosad gorá toiyari gorá nozaibó, fosad toiyari gorá nozaibó. Goródde óile hoiyé de hóti noóibo. Rosul sallallahu alaihi wasallam sóho, sahabaye keram sóho, bicí bicí zaga ókkolor mazé, bicí bicí dai ókkolor mazé Allah Robbul Alamine ettefakor harone kamiyab gorí deháiye. Allah Kuranor mazé hoiyé, "كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة." Bicí bicí zaga ókkolor mazé, bicí bicí cómoi, bicí bicí zaga ókkolor mazé Allah taala sahabaye keram ólore zitai deháiye, bec bec dai ókkolottún hom dai loiyóre. Zeilla niki Gozuwaye Bodor, Gozuwaye Bodoror halot horimma accíl, 313 zon sahabaye keram ól, házaror uore kafer ól, edún kafer ól, olfo musolman loiyóre Allah Robbul Alamine musolmanore zitaiye. Kiyór harone? Ettefakor harone. "إذ تستغيثون ربكم." Rosul sallallahu alaihi wasallame zehón Allar hañsé sahabaye keram ól moidanot lami giyói, zehón kafer óle musolmanore cekest diyé, Allah Robbul Alaminor hañsé Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ó Allah, olfo musolman, musolmanor jomat dhoóñr no óiyo, olfo musolman, iín zodi eddur mazé dóngco ói zargói de, hálak ói zargói de óile, musolmanor nam to mithi zaibói duniyattún. Eén hoiyóre Allar hañsé zeéte niki foriyad gora cúru goijjé, Allah Robbul Alamine hoódde, "أني ممدكم بألف ملائكة منزلين مردفين." Allah Robbul Alamine e 1000 foricta asmanottún façáiyoré ei musolman iínoré, sáhabaye keram ólore zitaiye. Kiyór harone? Ettefakor harone. Ar uggwá ayator mazé Allah hoódde, zodi tuáñra sobor ola, estekamot ola, ettefak ola, zodi 20 zon ó, zodi 20 zon ó, Allah Robbul Alamine cóto cóto zonor mukabela mazé zitaibó. Ki hoór? "وإن يكن منكم عشرون صابرون." Allah hoódde, zodi tuáñra 20 zon ó, صابرون, ettefak ola, sobor goróya, en zodi 20 zon ó de óile, Allah Robbul Alamine يغلبوا مائتين. Allah Robbul Alamine 100 zonor ottún zitaibó musolman iínoré, e ettefak tákoya iínoré. "وإن يكن مائة", zodi musolman zodi 100 zon ó de óile, e 100 zon iínoré, "يغلبوا ألفا من الذين كفروا." Kafer ól, zará niki Allar naforman, e kafer ól 1000 zonor mukabelar mazé 100 zon iínoré zitaibó. Kuranot Allah wada yó diyé, tarfore zodi añára erimma gorí zodi nattefaki zodi gorí de óile, foriyar decót zodi erimma gorí zodi tái zargói de óile, zaga bo zaga táki táki social mediat aiyóre zodi añára zodi ettefak asé de iínoré zodi nattefakir sistem foida gorí di, añára honótto mazé kamiyab ói no faijjum. Añára honótto mazé kamiyab ói no faijjum. Kamiyab óibar rasta óilde mattor ekkán, ettefak. Sura Ale Imran, 125 nombor ayat. Allah hoódde, "بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين." Allah hoódde, zodi tuáñra sobor edde estekelaliyot óra zodi hoódde óile, sobor edde estekelaliyot, e ayat ibáttun buzá zadde hámaká ettefak táka foribó. Zedún mujahid tábo tábuk, zodi nattefaki zodi táke, mujahidinor bútore zodi, koum íbar bútore zodi nattefaki táke, e koum íba, mujahid íba honótto mazé kamiyab ói no faribó. Zodi tuáñra sobor edde estekelaliyot ola zodi ódde óile, Allah Robbul Alamine 5000 foricta ziín jihador dheres finda, nokcá negar wala, endilla 5000 foricta diyóre Allah Robbul Alamine modot goijjé. E ayat íbar mazé tar usó asé. Etolla ettefak hoó de yián boro jinis. Ettefaki cíkil óiye na. Yó añára fura Ruáingga zodi, fura koum zodi ettefak óitam, honótto mazé añáráre honó koume, honókiye, nizor koumor bútottun ó honókiye añáráre dhondo solai no faittó. Aijja ekkán, ekzon híba alem ók, ze ók, mastor ók, awam ók, gaththá bal ók, híte gorér de yián ki ham saá foribó. Ki koumor bálai gorér náki hórai gorér? Yián aññí dónottú saá foribó. Etolla ettefak hoó de yiánor mazé beci kamiyab asé. Ó báiyain, ettefak zodi táki de óile olfo manúici, olfo manúici zotosto añárálla. Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu rewayat, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "لا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا." Tuáñra ekzon ekzonolla hásot no goijjó, hásot diyan no goijjó, ekzon arekzonolla ducmoni no goijjó. Kina bukzo dilor mazé no raikkó. Hoilla gorí táiba, "وكونوا عباد الله إخوانا." Allah Robbul Alamine musolman musolman, mumen mumenor bái banai diye, bái hísabe táko. Allah taala añára beggúnore e Kuran hádis mozin amol gorí nizor koumor pecuwa boni, koumor beggúnore ettefak banai, ettefak táki nizor hók ziyán asé yíanoré loiyóre nizor decór mazé azad issát Islam dormo falon goríballa Allah taala añára beggúnore toufik dan gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.